Mi nombre es Pedro Caelus, y todo lo que cargo empezó antes de mí, incluso antes de que mi cuerpo fuera cuerpo, cuando aún era solo un destino incubado en el útero de alguien que ya había renunciado a sentir. Crecí con la sensación de que algo estaba mal en mí, pero no sabía cómo nombrarlo. No sabía de dónde venía. Solo sentía un cansancio ancestral, un peso emocional que no se explicaba con lógica, y que nadie a mi alrededor reconocía como real. Sonreía, comía, obedecía, pero algo dentro de mí crujía en silencio, como si una parte olvidada de la historia de mi familia se moviera en mi pecho pidiendo auxilio. Por fuera, todo parecía estar bajo control. Casa, escuela, Dios, reglas. Por dentro, yo era un cúmulo de deseos reprimidos, miedos prestados, resentimientos heredados de miradas que ni siquiera entendía, pero absorbía como si fueran míos. Robert Bly decía que heredamos un saco invisible, donde nuestros padres y abuelos colocan todo lo que no pudieron vivir. Los deseos que temieron sentir, las palabras que tragaron con rabia, las lágrimas que se secaron antes de caer. Ese saco, silenciosamente, se nos entrega como parte del ritual de entrada al mundo. Nadie habla de eso, nadie lo muestra, pero uno siente el peso. Empieza en las pequeñas reacciones, la forma en que te irritas con facilidad, cómo te alejas de quienes amas, cómo te incomoda cuando alguien te mira a los ojos y realmente te ve. El saco va pesando, va tomando forma, y sin darte cuenta, estás repitiendo la voz de tu padre cuando te enfadas, la mirada de tu madre cuando te culpas, las estrategias emocionales de quienes te criaron, como si fueras tú, pero no lo eres. Durante mucho tiempo creí que el problema era yo, que necesitaba arreglarme, disciplinarme, tener más fe, ser más fuerte. Pensaba que era débil, que sentía demasiado, que reaccionaba como un cobarde. Pero nada de eso era cierto. La única cobardía fue la de la generación anterior, que enterró sus propios monstruos y me hizo nacer en el mismo suelo, solo que ahora infestado. Me dieron un nombre, un techo, comida, pero no me dieron lenguaje para lidiar con lo que me habitaba. Hablaba poco porque no sabía qué decir, y cuando intenté nombrar mi dolor, dijeron que era una tontería, un drama, falta de Dios. Me convertí en el hombre que todos aplaudían, pero que no podía dormir en paz. Y lo más perverso, empecé a defender ese dolor, a protegerlo, como si fuera parte de mi identidad. Porque cuando creces con veneno, aprendes a llamarlo sangre. La verdad es que no existe neutralidad psíquica. Nadie empieza desde cero. Naces dentro de una narrativa que ya viene escrita, con capítulos que nadie leyó en voz alta, pero que siguen actuando en las entrelíneas de tu vida. La herencia emocional no aparece en testamentos, sino en los hábitos silenciosos. Está en la dificultad para decir no, en el exceso de responsabilidad, en la vergüenza por el placer, en la culpa por no ser lo que esperaban de ti. Cuando me di cuenta de que mi alma estaba deformada por herencias silenciosas, ya era demasiado tarde para salir ileso. Ya había herido a quienes amaba, ya me había mentido a mí mismo, ya había llamado personalidad a lo que no era más que trauma heredado. Y cuanto más intentaba liberarme, más repetía. Porque lo que no se reconoce, regresa. Puedes pasarte la vida intentando reinventarte, buscando sanarte, convertirte en alguien mejor. Pero mientras no abras el saco, mientras no mires dentro de él y enfrentes lo que fue colocado allí por otras manos, seguirás girando en círculos dentro de una habitación sin puertas. No importa cuántos libros leas, cuántas oraciones reces, cuántas terapias hagas, si no tienes el coraje de mirar lo que fue reprimido, lo que te fue arrojado como una herencia silenciosa de dolor, serás solo otro cuerpo caminando por ahí, llamando vida a lo que no es más que una sofisticada supervivencia emocional. Y eso no es vivir, es solo repetir. Hoy hablo, pero mi habla no es de redención, es solo la lucidez de quien ya no quiere cargar un peso que no comprende. No quiero sanación, quiero verdad. Quiero saber el nombre de los dolores que me habitan, el rostro de los traumas que cargo. Si tengo que sangrar para lograrlo, está bien, ya estoy sangrando, de todos modos. Pero ahora, al menos, sé que esta sangre tiene historia, y no voy a dejar que muera sin nombre.
El diablo se volvió decoración. El dolor, cuando no es escuchado, aprende a disfrazarse. Se adapta, se pone un traje, se sienta en la mesa del desayuno y se convierte en parte del ambiente. El sufrimiento, cuando no se nombra, se transforma en costumbre. Comienza pequeño, como una molestia, luego se vuelve lenguaje, luego identidad. Y eso fue lo que entendí con el tiempo, que las heridas de mi familia no habían desaparecido, se habían instalado. Se convirtieron en chistes sobre el pasado, reglas sobre el presente y miedos sobre el futuro. El dolor se volvió forma de amar, de rezar, de trabajar. Y si alguien se atrevía a nombrarlo, parecía estar ofendiendo una tradición. Crecí escuchando que mi abuelo era un hombre serio, que mi padre era reservado, que mi madre no le gustaba el conflicto. Pero detrás de esas etiquetas había rabia, vergüenza, cansancio, deseo reprimido. Había gritos que nunca se gritaron, llantos tragados, pactos de supervivencia donde el amor solo era posible si nadie sentía demasiado. Y todo eso llegó hasta mí, no en forma de discurso, sino de atmósfera. La casa cargaba un peso que nadie sabía explicar, solo soportar. Y yo, por amar demasiado a quienes me dieron ese peso, aprendí a protegerlo, como si fuera mío. Como si mi misión fuera continuar el silencio que me parió. La herencia psíquica tiene ese truco perverso. Te convence de que lo que sientes es individual, cuando en realidad es colectivo. Yo creía que mi miedo al fracaso era mío, que mi dificultad para confiar era fruto de mis propias experiencias. Pero eran ecos, voces antiguas hablando a través de mí. Cada vez que me callaba ante un conflicto, sentía que repetía el gesto de alguien, como si estuviera honrando un código invisible, un juramento ancestral de nunca romper el hechizo. Y lo peor, el dolor se vuelve cómodo, porque es conocido, es antiguo, tiene olor a infancia, y por eso es difícil expulsarlo. Ya tiene lugar reservado. Pasé años intentando ser liviano, obligado a sonreír, a estar agradecido, a aceptar. Fui domesticado emocionalmente, no por maldad, sino por un amor herido. Me enseñaron que sentir demasiado era peligroso, que mostrarlo era exponerse al ridículo, que hablar de uno mismo era señal de debilidad, y obedecí. Me convertí en un hombre fuerte, funcional, admirado, pero con el alma pudriéndose en silencio, porque toda fuerza que se construye para esconder el dolor, tarde o temprano, se vuelve contra ti. Empieza a corroer los huesos por dentro, hasta que un día ya no puedes cargar tu propio nombre sin sentir que estás cargando una mentira junto con él. Hubo un tiempo en que pensé que me estaba volviendo loco. Sentía ganas de desaparecer sin motivo. Me alejaba de quienes más amaba, destruía relaciones que podrían haber sido refugio, y no entendía por qué. Era como si algo dentro de mí quisiera sabotear todo lo bueno. Pero después entendí, no era locura. Era el diablo heredado reclamando espacio. Era el dolor que aprendí a negar, tratando de hacerse oír. Era el peso del saco invisible volviéndose insoportable. Y cuando el dolor se hace demasiado fuerte, ya no pide permiso. Derriba puertas, arranca máscaras y muestra lo que siempre estuvo ahí, aunque hayas fingido que no. Por eso hoy desconfío de los momentos de paz, porque sé que, para muchos como yo, la paz es solo anestesia, y que detrás de la apariencia de normalidad existe un infierno decorado con frases hechas y sonrisas automáticas. Ya no quiero eso. Ya no quiero vivir cargando una historia que no me contaron. Quiero enfrentar lo que me fue dado, aunque sea feo, sucio, vergonzoso, porque solo así, tal vez, pueda tener alguna oportunidad de existir como un hombre que no repite, sino que confronta. Cuando el dolor se volvió linaje, siempre me dijeron que yo era demasiado intenso, que me tomaba las cosas muy en serio, que sentía como si fuera un exceso, pero nadie nunca preguntó qué había detrás de ese desborde. Yo mismo tardé años en entender que mi intensidad no era un defecto, era un vestigio, era un rastro psíquico de lo que vino antes de mí. No nací con eso, lo heredé. Heredé el miedo de mi madre,
la rigidez de mi padre, la soledad de las mujeres de mi familia, que fueron enseñadas a servir en silencio hasta olvidarse de su propio nombre. Yo soy el cúmulo de todo eso, el espacio donde aquello que no fue vivido intenta realizarse por otros medios. El dolor que ellos no supieron sentir de la forma correcta, ahora grita dentro de mí con un sonido que nunca supe callar. Heredamos más que rasgos físicos. Heredamos la culpa que nuestros abuelos nunca confesaron, los impulsos que nuestros padres enterraron vivos y los pactos de silencio que se convirtieron en cultura. Recuerdo la primera vez que escuché sobre la sequía de 1915, sobre familias enteras migrando a pie, enterrando a sus hijos en el camino, amarrando el dolor en la espalda, con la misma fuerza con la que cargaban los últimos sacos de harina. Eso no terminó. Eso se transformó en obsesión por el control, en miedo a la escasez, en odio hacia la propia fragilidad. Todo eso viajó en la sangre. La violencia emocional no empieza contigo. Viene de siglos de historias interrumpidas, de llantos sin nombre, de personas que siguieron vivas por fuera pero muertas por dentro. Y ahora esa historia quiere salir, a través de tu piel. Empecé a sospechar que no era solo yo cuando noté que el mismo patrón se repetía en las personas a mi alrededor. Amigos con el mismo miedo a la intimidad, mujeres que sentían culpa por su propio deseo, hombres que evitaban a su padre, pero hablaban igual que él en el tráfico. Eso no es coincidencia, es herencia en estado bruto. El dolor se volvió transmisible. La tristeza se convirtió en estructura. Y toda estructura que no se desmonta, se copia. El dolor se volvió método, se volvió forma de hablar, de amar, de pedir perdón. Y si no detenemos eso, sigue viva, vestida de normalidad, disfrazada de educación, de tradición, de hombre de verdad. Algunas noches me despierto con una sensación de invasión, como si hubiera alguien dentro de mí intentando usar mi cuerpo para revivir algo que no entiendo. A veces es rabia, a veces es cansancio, otras veces es solo el deseo de desaparecer sin explicación. Pero en el fondo, sé que es la parte de la historia de mi familia que nunca fue contada. Me atraviesa incluso sin permiso. A veces me traga, me confunde. Y entiendo que, mientras no me siente con esos muertos, los reales y los psíquicos, seguirán intentando usar mi vida como escenario. Porque lo que no se recuerda, se repite. Lo que no se dice, se reescenifica con nuevas máscaras. Pasé años creyendo que era débil, pero hoy entiendo que simplemente estaba cargando demasiado peso. Peso antiguo, silencioso, legítimo. No me volví mejor por entender esto. Me volví más lúcido, más atento a lo que me gobierna por dentro. Porque no se trata solo de sanar, se trata de dejar de mentir. Si alguien no se detiene, si alguien no mira, si alguien no nombra, el dolor sigue vivo. Y yo me niego a ser otro eslabón ciego en esta cadena. Aunque aún me equivoque, aunque aún repita, al menos ahora sé que estoy intentando romper, y eso, aunque imperfecto, ya es un acto violento contra el destino que me dieron. Lo que me asusta hoy no es solo lo que siento, es saber que, si finjo no sentir, alguien más cargará con esto en mi lugar. Un hijo, una compañera, un desconocido. El dolor nunca desaparece, solo cambia de dirección. Tal vez no logre liberarme por completo, pero puedo hacer lo que nadie hizo antes que yo. Reconocerlo, darle un nombre, un altar, un lugar real dentro de mi cuerpo. Porque el dolor, cuando se mira de frente, deja de actuar en las sombras. Y tal vez, solo tal vez, eso sea lo más cerca que mi linaje llegue a algún tipo de justicia. Lo último que heredé fue la basura. Llega un momento en el que ya no sientes la necesidad de mejorar. No es porque te hayas curado. Es porque entendiste que algunos dolores no quieren ser vencidos, quieren ser escuchados. No soy un hombre resuelto. Soy un cuerpo que carga ruidos antiguos, impulsos heredados, reacciones que no reconozco pero que me visten como una segunda piel. Hay días en los que despierto y siento que estoy interpretando la tristeza de otra persona, como si estuviera viviendo la consecuencia de algo que ocurrió décadas antes de mi nacimiento. Y tal vez sea eso. Tal vez eso es lo que llamamos vida, el espacio entre un dolor heredado
y nuestro intento fallido de convertirlo en lenguaje. Miro hacia atrás y veo las repeticiones como una secuencia inevitable. Lo que uno no sintió, el otro somatizó. Lo que uno reprimió, el otro convirtió en dependencia. Lo que uno escondió, el otro gritó. Y así fuimos siendo construidos. No por libertad, sino por defensa. El diablo de mi linaje nunca fue una entidad externa. Siempre fue el grito tragado de una generación anterior. Siempre fue el toque que no llegó, el abrazo evitado, la oración dicha con miedo, el deseo censurado por una mirada. Crecí creyendo que el infierno era un lugar futuro. Hoy entiendo que ya está aquí, y tiene el olor de la casa donde fui criado. La peor parte de heredar un trauma es cuando empieza a confundirse con tu identidad. Cuando crees que eres así, que no sabes amar bien, que tienes tendencia al caos, que siempre fuiste muy sensible. Y nadie te dice que eso no eres tú, es repetición, es guión, es eco de un pasado que nadie nombró. Entonces lo abrazas como si fuera tu personalidad. Y cuando te das cuenta de que no lo es, ya has herido a demasiada gente. Ya construiste una vida entera basada en defensa, en huida, en control. Ya creaste un personaje para sobrevivir al dolor de los otros, y perdiste tu propio rostro en el proceso. Ya no tengo respuestas, solo preguntas que siguen abiertas, como heridas que cicatrizan mal. Tengo rituales, escuchar en silencio, sentarme con mi propia sombra, dejar que el pasado hable. Porque si no lo dejo, igual habla. En mis relaciones, en mis fracasos, en mi manía de querer desaparecer cada vez que alguien se me acerca demasiado. Quisiera decirte que hay una salida, que si lo haces bien, el dolor se va. Pero eso sería mentira, y ya nos han mentido demasiado. El dolor no se va, solo cambia de nombre cuando lo miras con verdad. Algunas noches me acuesto y me imagino a todas las generaciones que me precedieron sentadas en círculo a mi alrededor, no como acusadores, sino como fantasmas cansados. Siento que todos ellos esperan una sola cosa, que alguien tenga el coraje de detenerse, de no repetir, de no dejar que el dolor siga adelante, vivo y sin rostro. Tal vez ese alguien tenga que ser yo, y tal vez no lo logre, pero al menos ahora sé lo que cargo. Ahora sé que mi sufrimiento tiene apellido, y que el silencio que me habita tiene detrás un árbol genealógico entero. Si llegaste hasta aquí esperando redención, no es eso lo que tengo para ofrecerte. Solo tengo una verdad incómoda. Todo lo que no fue resuelto en tu familia está intentando resolverse en ti. Y si no lo miras, lo vas a traspasar. Lo vas a transferir. Vas a enseñar a alguien a repetir lo que fingiste no sentir. La mayor cobardía que podemos cometer con nuestros muertos es seguir vivos del mismo modo en que ellos murieron. Y la mayor cobardía con los vivos es obligarlos a cargar un dolor que no tuvimos el valor de escuchar. Vas a aceptar tu herencia. Fuiste educado para sobrevivir, no para sentir. Cargas en los hombros historias que nadie te contó, pero que aún así gobiernan tus gestos, tus miedos, tus repeticiones. Lo que te duele no es solo tuyo, es colectivo, es heredado, es antiguo. Puedes incluso seguir adelante, pero el diablo que cargas ya conoce el camino de regreso.